Paraları da ay param gitti. 24 TL'm düştü. Evet, sol taraftan içtim. Şimdi kısmetimi bekliyorum. Kafein içermiyormuş, maden suyundan yapılıyormuş. Yani kısacası doğal bir şey. Bakalım. Şimdi Avustralya, Macaristan mimarisinin olduğu yere olduğu yere doğru gidiyoruz. Merhaba hemseferlerim. Bugün yolum Bosna'ya düştü. Farkında mısınız bilmiyorum ama kendimi hep sınanmış, sessizliğiyle bir şeyler anlatmaya çalışan topraklarda buluyorum. Bosna'da öyle. Bazen düşünüyorum neden hep bu coğrafyalar? Belki de bu duyguları içimden geçirip sizlere de hissettirmem gerekiyor. Çünkü bazı yerler anlatılmaz yaşanır. Şimdi tam olarak öyle bir ülkedeyim. Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'dayım. Gelin birlikte bu güzel şehri keşfedelim. Evet, şimdi para bozdurdum. Ben 100 euro bozdurdum. Bir Bosna Hersek markı 24 TL'ye denk geliyor. Burası pahalı mı değil mi bilmiyorum. Burada bir şeyler yerken de fiyatları da size söylemeye çalışacağım. Yani fiyatlar nasıl kendiniz bakarsınız. Bu arada Bosna Hersek markı olarak biliniyor. BAM olarak geçiyor resmiyette ama halk KM kullanıyor. Bir şey alıp satarken KM diyorlar. Bilginiz olsun. Paraları da ay param gitti. Kim bilir ne kadardır bu? Bakayım. 1 KM. 24 TL. 24 TL'm düştü. Şöyle 20, 50. Evet, şimdi gidip börek yiyelim. Boşnak böreği yemek istiyorum. Çok açım. Evet, buradaki en iyi börekçi burasıymış. Bize de burayı önerdiler. Burada yiyeceğiz. Evet, burayı önerdiler. Börekleri çok iyiymiş ama beklememiz gerekiyor. Çok sıra oluyormuş. Şimdi bekliyoruz. Şimdi burada çok fazla turist var. Biri sipariş vermiş. Buranın sahibi Türkçe konuştu onunla. Ama ilginç olan şey adam Türk değildi. Arap'tı sanırım. Araplar. Aynen, o Türk sandı. Burası yazın küçük bir Arabistan'a dönüşüyor yani. Çok fazla var. Artık Türkiye değil buraya gelmeye başlamışlar. Burayı tercih ediyorlar. Burada Dobro došli yazıyor. Hoş geldiniz demekmiş. Yok, teşekkür ederim. Evet, boşnak böreğimiz geldi. Buna yoğurt konulduğunu bilmiyordum. Şimdi tadına bakacağım. Evet, tadına bakalım. Çok lezzetli. Daha önce boşnak böreği yemiştim. Ama hepsini unuttum şu an. O kadar lezzetli. Yoğurt da çok yakışmış. Mesela buranın cevapçısı vardı, kaymakla yenir. Köftesi. Kaymaksız yenilen cevapi değildir. Bosna Hersek'te bardakla su isterseniz su bedava, bilginiz olsun. Evet, şimdi ben yola tek çıksam da hiçbir zaman tek kalmıyorum. Şimdi Bosna Hersek'te de bana eşlik eden bir arkadaş var. Yanımda Firdevs var. Burada okumuş ve burayı çok sevmiş ve burada artık yaşıyormuş. Merhaba arkadaşlar. Yolunuz Bosna'ya düşerse sizleri de buraya bekliyorum. Beraber Bosna'yı keşfedelim.
Evet, 2 porsiyon böreğe 10 mark verdik. Şimdi çarşıyı gezelim. Çarşının adı da Baş Çarşı. Şu an Baş Çarşı'dayız. Saraybosna'nın merkezi olan yerdeyiz. Baş Çarşı demek merkez çarşı, ana çarşı demek. Baş ana çarşı da zaten Osmanlıcadan gelmiş olan bir kelime. Yani Saraybosna'nın gözdesi ana çarşıdayız. Burası Bakırcılar Çarşısı. Bakır işlemeleri burada yapılıyor. Hediyelik eşyalar var. Boşnak, fincan ve cezvesi. Bunlar bakırdan yapılıyor. Evet. Aynı zamanda burada görmüş olduğunuz Srebrenica annelerin ördüğü çiçekler var. Srebrenica katliamını temsil eden. Burada da savaştan hatıram. Biraz travma yaratacak bir şey bunlar ama insanlar savaşı unutmamak için bu tarz şeyler yapabiliyorlar. Şimdi çok etkisinde kaldıkları için Evet. o yüzden hala devam ediyor. İşte demiştim ya videonun girişinde sessizliğiyle bir şeyler anlatan. Anlatmaya çalışan. Yani Tam mesela olarak normalde öyle. bunlar bir travma aleti ama hala anmak için ve şey yapmak için kullanabiliyorlar. Yaşadıkları çok büyük bir acıydı. Şöyle cezveler çok güzel. Bunun hikayesini de anlatacağım size içerken. Kahve içerken anlatacağım. Ay böyle pembe renkli ilk defa gördüm. Çok güzel. Renkli renkli de yapılıyor bu şekilde. Şu da güzelmiş. Burada Türk lokumları var. Buraya gelen Araplar bu tatlıları çok tercih ediyormuş. Kadayıf, baklava, Ali Baba. Bak Arapça da yazmışlar. Türkiye'den geliyor bunlar. Evet, şimdi bildiğiniz üzere Boşnaklar Osmanlı döneminde Müslüman oluyorlar. Müslüman olmaları da yaklaşık 100-150 yıl sürüyor. Osmanlı'nın hoşgörüyle yaklaşma politikası çok etkili oluyor Müslüman olmalarında ama şöyle bir şey var. Şimdi İslam'dan önce Boşnaklar Bogomil mezhebine mensuplar. Hristiyanlığın kabul edilmeyen bir mezhebi gibi düşünebilirsiniz. Hem Katolikler hem de Ortodokslar kabul etmiyor, dışlıyorlar ve Osmanlı'nın da hoşgörüyle yaklaşımı onları cezbediyor aslında. Farklı sebepler de var ama en önemli sebeplerden bir tanesi bu. Bogomiller heterodoks bir mezhep olarak düşünebilirsiniz. Aslında Malakanlar gibi de düşünebilirsiniz. Malakanlar da nasıl azınlıktı, dışlanıyorlardı. Bogomiller de aynı şekilde öyle. Yani Hristiyanlar ama Ortodoks ve Katoliklerden farklılar. Öyle düşünün. Şu an Boşnaklar Müslüman. Yaklaşık olarak ülkenin %50'sini Boşnaklar, %30'sunu Sırplar, %15'ini de Hırvatlar oluşturuyor. Yani Hırvatlar ve Sırplar burada Hristiyan, Boşnaklar Müslüman. Burada hem ezan sesi duyuluyor hem de çan sesi. Şu an kardeş bir şekilde burada yaşıyorlar. Şimdi Gazi Hüsrev Camii'ne geldik. Hemen şurada size bir şey göstereceğim. Bakın burada Türkiye'deki gibi selah okunmuyor. Birisi vefat ettiğinde şöyle bir açıklama afişi hazırlanıyor. Yeşilsi Müslüman. Evet, yeşilse Müslüman, siyahsa Hristiyan ve Müslüman olanın da ay yıldız var üstünde. Bu şekilde. Şimdi biz burada bilgi aktarırken az önceki rehber, onu sosyal medyada da çok görüyordum. Dedi ki burayı Mimar Sinan'a yaptırmadılar. Mimar Sinan'ın yaptığı tek eser Sokulu Mehmet Paşa Köprüsü dedi. Köprünün adını doğru mu söyledim? Sokulu Mehmet Ha. Paşa. O köprü dedi. Ben şaşırdım çünkü çok araştırdım. Araştırdığım bilgilere göre de Mimar Sinan'a yaptırdıkları. Başka Boşnak rehberler de aynı şekilde Mimar Sinan Söyleniyor. yaptırdığı söylüyor. Bak başka Boşnak rehberler de o bilgiyi aktarmış arkadaşa. Yani Mimar Sinan'a yaptırmışlar. Bilmiyorum.
böyleymiş. Yine de biz Gazi Hüsrev Bey kim? Onu tanıtalım size. Kim olduğunu söyleyelim. Gazi Hüsrev Bey, babası Boşnak Devşirme, annesi ise Kanuni Sultan Süleyman'ın halası. Kendisi aslında asil bir soydan geliyor ve Bosna Hersek yani Saraybosna fethedildiğinde Saraybosna ticari anlamda çok geniş bir yapıya sahip olduğu için bu tarz yerlere soylu ve asil kişilerin getirilmesi gerekiyordu o dönemlerde. Buraya getirilen kişi de Gazi Hüsrev Bey. Yani Kanuni Sultan Süleyman'ın halasının oğlu, aynı zamanda Boşnak Devşirme olan bir adamın oğlu. Cami 1531 yılında yaptırılıyor ama cami yapılmadan bir yıl önce tuvaleti yaptırılıyor. Avrupa'da ilk umumi tuvaletin yapıldığı yer burasıymış. Aynı zamanda cami ilk termal sistemi kullanan camilerden bir tanesi. Bosna Hersek termal bölgesi olarak geçiyor ve Ilıca olarak az önce adlandırdığım yerde termal bölgelerden bir tanesi. Bu yüzden cami ısıtma sistemi olarak da yeraltı ısıtma sistemlerini kullanıyor. Yani Gazi Hüsrev Bey o dönemde. Aynı zamanda 1900'lerde elektriği hiçbir Avrupa ülkesi kabul etmezken 1902'de elektriği ilk alan camilerden bir tanesi. Hatta tek camide diyebiliriz aslında Gazi Hüsrev Bey Camisi için. Gazi Hüsrev Bey'in iç organları Karadağ'da. Gazi Hüsrev Bey Karadağ'da çıkan bir isyanı bastırmaya gittiğinde orada vefat ediyor. O dönemlerde tabii ki yolculuklar çok uzun sürdüğü için günümüzdeki gibi kısa değil maalesef. Uzun sürdüğü için iç organlarını Karadağ'a bırakıyorlar. Karadağ'da gömüyorlar. Kendi bedenini buraya getiriyorlar ve arkamızda görmüş olduğunuz türbeye de Gazi Hüsrev Bey'in bedenini gömüyorlar. Şimdi arkamızda gördüğünüz saat kulesi ay takvimiyle çalışıyormuş. Tam olarak nasıl çalıştığını ben anlamadım. Bize anlat lütfen. Tabii ki şöyle anlatayım. Arkamızda görmüş olduğunuz o saat ay takvimiyle çalışan bir saat. Alaturka saati olarak da geçer. Çeşitli rivayetler var kimin yaptırdığına göre. Bir rivayete göre Abdülhamit'in buraya yaptırdığı söyleniyor. Peki özelliği nedir? Şimdi normalde İslamiyet'te akşam namazıyla biz ertesi güne geçmiş oluruz. Şu an modern zamanda ise saat 12 yani gece 12 ile beraber ertesi güne geçmiş oluyoruz. Arkamızda görmüş olduğunuz o saatte 12 olduğuna hem akşam ezanı okunur hem de aslında biz ertesi güne normal modern zamanda da geçmiş oluyoruz. Yani buranın saatin diğer önemlerinden bir tanesi de Ramazan içindir. Orada 12 gösterdi mi iftar vaktidir. Evet, bu şekildeymiş. Ben de anlamış, öğrenmiş oldum. Bir de bu arada bu hiç şaşmaz yani ne zaman saat orada 12'yi gösteriyorsa bilin ki akşam ezanı gelmiş demek. Şimdi Gazi Hüsrev Bey Camii'nin dış duvarında bir tane çeşme var. Arkamda görüyorsunuz. Şimdi bu çeşmelerden bir tanesinden yani diyelim sol taraf ya da sağ fark etmiyor. Bir tarafından su içerseniz buradan birisiyle evleniyorsunuz. Bir diğer tarafından su içerseniz burada yaşıyorsunuz. Böyle bir inanış var. Bazıları sağ taraf evlilik diyor, bazıları sol taraf evlilik diyor. Tam kesin değil hangi yöne doğru olduğu. Ama ben şimdi suyu içeceğim. Şansıma hangisi gelirse. Ya yaşarım ya evlenirim. Var. İşte mesela sağ adımla atıyoruz ya biz ayağı bir yere gelirken. İşte buraya da gelirken de sağ ayak, sağ adım. İşte gelmek. Sol tarafta da kalbimiz olduğu için işte sol tarafta hani evliliğe giden yol gibi bir rivayet de söylenir. Hadi bakalım. Bakalım nasipte ne geliyor? Öyle söyleyip sol taraftan içeceğim ben. Ben buradan içeceğim. Gayet. Evet, sol taraftan içtim. Şimdi kısmetimi bekliyorum. Şöyle bir tatlıcıya geldik. Burada tatlı yiyeceğiz. Şurası iyi sanki. Şöyle tatlıları size göstereyim. Evet,
Buranın meşhur içeceğiymiş. Brownica. Yaban mersinden yapılıyor. Yaban mersininden yapılıyormuş. Tadı çok güzel. Beğendin mi? Çok tatlı değil. Hatta bence şeker bile yok içinde. Koyuyorlar mı çok iyi? Çok güzel. Bu tatlımızın adı da Krem pita. krem pita. Bunun Kremalı ve milföyle yapılıyor. kremalı milföylü bir tatlı aslında. Şöyle. Güzel mi? Çok güzel. Ananasını deniyormuş gibi yap. Ananaslı limon. Bu da dondurması. Çok meşhurmuş. Bir tadına bakalım. Jabłka, jogurt, stracciatella, gorąca. Limonlu da. Bizim bildiğimiz klasik dondurmalar gibi değil. Böyle meybuz tarzında. Güzel. Sanırım doğal bu. Değil mi? Tamamen. Evet belli. Güzelmiş. Dondurma, tatlı bir de dondurma, iki top içecek bir tatlı. 2 top dondurma, bir tatlı, bir içecek. Toplamda 11,5 KM tuttu. Evet. Fiyatlar böyle. Bosna'nın sembolü haline gelmiş olan su sebili. Şimdi daha hareketli çarşı. Sabah bu kadar hareketli değildi. İşte yok. Bir şey var. Şu an sesim bile gitmiyordur. Sesim gelmiyor biliyorum. Ses bende. Öbür hatıram. Bu arada sabah nasıldım, şimdi nasıl? Gerçekten sabahleyin şu an daha enerjik kendisi. Çünkü sabahleyin evet biraz uykusu vardı. Sonra ben onu bir tık otele gönderdim dinlen diye. Bir de çok sıcaktı. Sıcak da ayrıca eziyor. Yani sadece şey değil. Hani yorgunluk vesaire değil. Havanın sıcaklığı da eziyor insanı. Şu an hem daha enerjik, havada daha güzel. Bence şu an tam kıvamında ve vaktindeyiz. Ne diyorsun? Bence süper. Şu an hava çok iyi. Şimdi burası bir medrese. Gazi Hüsrev Bey, Selçukiye Hatun Medresesi ve Kurşunlu Medresesi olarak 3 isimde anılan bir medrese burası. Kurşunlu medrese olarak adlandırılmasının sebebi çatısının kurşunlardan yapılmasından kaynaklı olarak Kurşunlu Medresesi. Gazi Hüsrev Bey yaptığı için Gazi Hüsrev Bey Medresesi. Gazi Hüsrev Bey'in annesinin ismi Selçuk Hatun olduğu için de kendi annesinin ismini vermiş Selçukiye Hatun Medresesi. 3 isimle anılıyor. Şöyle ki şu an yerde görmüş olduğumuz bu taşlar Arnavut kaldırımı olarak geçer. Türkiye'de de aslında birçok yerde görürüz ama Osmanlı'nın yani Gazi Hüsrev Bey'in bu taşları burada kullanmasının aslında 3 tane sebebi var. Peki nedir bu sebepler? Bilmiyorum, daha önce gelenler oldu mu, duydular mı? Şöyle ki ilk sebebi insanlar yolda yürürlerken önlerine baksınlar, etraflarına bakmasınlar, gözlerini zinadan korusunlar. İkincisi insanlar çarşıda gittikleri zaman vakit kaybetmesinler, etraflarına oraya buraya bakarak oyalanmasınlar, önlerine bakıp işlerini çabucak halledip gitsinler. Hemen burada Bezistan Çarşısı var. Bizdeki Bedesten gibi düşünebilirsiniz. Burada da neler var size göstereyim. Hediyelik eşyalar var. Burada boşnak kolyeleri var. Şu boşnak neyi diye geçiyordu bu? Onlar zambak. Boşnak zambağı mı? Zambak değil mi? Zambak evet onlar. Peki ne anlama geliyor? Şöyle İslamiyet'i temsil ediyor bu boşnak zambağı. İşte hani üç milletin de böyle hani arada barış içerisinde yaşayabileceği aslında. Ama genel manada İslamiyet'i temsil ettiği söyleniyor. Ve bu yüzden şu anki günümüzde kullanılan Bosna bayrağında bu şeyler yok. Bu amblem yok, görmüşsünüzdür zaten. Bunun sebebi de şu: Sırplar ve Hırvatlar bunu çok ırkçı bulduklar yani kendi içlerinde. Dediler ki siz ırkçılık yapıyorsunuz. Bu İslamiyet'i temsil ediyor. Biz bu bayrağı kullanamayız. Dayton Anlaşması'yla biliyorsunuz ki 3 başkanla yönetilen bir sisteme geçildi Bosna'da.
Bu yüzden bu bayrağı değiştirip şu anki günümüzde kullanılan bayrağı getirdiler. Aynı zamanda Bosna Marşı'nı belki duymuşsunuzdur. Çok meşhur. Türkiye'de de çok dinlenilen, şu an adı aklıma gelmedi ama o marşı da mesela çok ırkçılık içeriyor diye kaldırttırdılar. Yani şu an mesela Bosna'da kendi marşı yoktur. Bosna Marşı'nı açtı. İnternete çıktı. Irkçılık yaptığımızı düşünecekler çünkü burada yaşayan Sırplar böyle. Irkçılık yapıldığını düşünüyorlar. Firdevs'e diyorum ki gittiğim her yerde ortalığı karıştırıyorum. Bari burada karıştırmayayım. Yani başımız belaya girmesin. Hediyelik eşyalar da sanki Türkiye'den geliyormuş gibi geldi bana. Türkiye'de de satılan şeylere. Araplar artık Karadeniz'e gitmekten vazgeçmiş. Arapların yaylası Bosna olmuş. Bilginiz olsun. Turistlerimizi kaçırıyoruz. Niye acaba? İstanbul şeyine Bu mu? Evet. Ha, İstanbul marketiymiş burası. Çok market içinde birçok Türk'ten. Kolonya da var. Lokumlar. Bu şekilde. Baklavanın 1 kilosu 20 kayan. Biz çok acıktık. Gidip yemek yiyeceğiz. Cevapi yiyeceğiz. Yani köfteymiş. Bir de köftenin yeme şekli de varmış. Kaymakla yiyorlarmış. Gideceğiz şimdi kaymaklı cevapi yiyeceğiz. İyi bir yere götürecek bizi Firdevs. Bakalım köftesi nasılmış. Bura mı? Evet, burada yiyeceğiz. İçeride yer varmış. Şuraya oturacağız. Burada gördüğümüz motifler buraya mı ait? Yani Boşnak motifleri mi? İlgimi çekti. Şurada da bakın. Ve dantel var. Şu danteller. Dantelli perde. Arkadaşlar bu buranın yerel kolası. Meyan kökünden yapılıyormuş. Kafein içermiyormuş, maden suyundan yapılıyormuş. Yani kısacası doğal bir şey. Diyebilir miyiz? Deriz herhalde. Bakalım. Şerbet gibi aslında. Kola gibi değil de şerbet gibi. Güzel. Ama bu tat bana çok tanıdık geliyor. Tabii meyan kökü şerbeti ben çok içtim. Tam onun gibi değil ama böyle pekmez, sodalı pekmez gibi bir tat geliyor. Yani ben öyle bir tat aldım. Ama güzel. Şöyle bir şey. Evet, cevapımız geldi. Şöyle içinde kaymak da var. Yanında soğan var. Şimdi ben tadına bakacağım. Evet. Şimdi tadına bakacağım. Bunu nasıl yiyeceğim? Böyle mi? ekmeği kopartıyoruz. Evet. Ekmeği kopartıyoruz. Ekmeği kopartıyoruz. Arasına önce kaymak sürüyoruz. Ben... Evet. Biraz daha kaymak alalım, bol olsun. Evet. Şimdi köfteyi birazcık bölelim. Köfteyi koyuyoruz. Tamam. Soğan seversen soğan koy. No. O zaman direktmen. Tamam. Tek lokmalık. Nasıl? Buranın en iyi cevabıcısı da burası. Hiç bu kadar beklemiyordum. Kaymak çok yakışmış. Oo. Çok lezzetli. $28 Ziraat Bank. Okey. Helal sertifikası var. Bilginiz olsun.
Dediğim gibi yağmur yağsa da hemen şey oluyor. Şimdi burada yolda bir pusula var. Burası doğuyu, bu tarafta batıyı gösteriyor. Doğuyu gösteren yer Osmanlı mimarisinin olduğu yer. Batıyı gösteren de Avustralya, Macaristan mimarisinin olduğu yer. Şimdi biz Osmanlı tarafını gezdik. Şimdi Avustralya, Macaristan mimarisinin olduğu yere beni çek. Olduğu yere doğru gidiyoruz. Şimdi şu an Ferhadiye Caddesi'ndeyiz. Avustralya Macaristan yapısının olduğu yerde. Boşnakların kendi içlerinde şöyle bir olayları var. Şu tarafa dururlar, o ortadaki çizgide, az önceki göstermiş olduğum. Sol tarafa bakarlar, derler ki İstanbul'da mı içsek? Sağa bakarlar, derler ki Viyana'da mı içsek kahvelerini? Ondan sonra karar veremezler. Şurada görmüş olduğunuz o döndürme şeyi var. Orada hangisi çıkarsa, işte kendilerince İstanbul mu, Viyana mı, hangisi çıkarsa onu seçip orada içmeye devam ederler. Bu arada onu çekemedim çünkü önü çok kalabalıktı. Bir tur vardı orada, orada bekliyorlardı. Ama dönüşte kimse olmazsa çekerim. Eser dediğim mesela inşa edilmiş, 18. yüzyılda tekrar restore edilmiş. 19. yüzyılda baktıklarında 17-18'e ait şey buluyorlar, kalıntı. 19'da restore ediyorlar, 17, 18, 19'dan kalıntı buluyorlar. Böyle bir cami. 5 ayrı yüzyıla ait kalıntının bulunduğu cami. Ferhadiye Camisi de burada. Şu arkamda gördüğünüz BM. BM'yi görünce Melike'nin videosu aklıma geldi. Melike videosunda diyor ki BM'den yürüyorum. Melike'yi devamlı hatırlıyorum burada. Çünkü beni nasıl İran'a bağdaştırıyorsanız Melike'yi de Bosna'ya bağdaştırıyorlar. O yüzden burada yürürken birlikte yad ediyoruz. Çünkü onun da arkadaşı. Aslında bizi tanıştıran da Melike'ydi. Şimdi burada İsa'nın Kalbi Katedrali var. Bosna Hersek'in en büyük katedraliymiş ve yukarıdan bakıldığında da haç şeklindeymiş mimarisi. Arkamızda görmüş olduğunuz Papa heykelinden bahsedeceğim. Onun neden heykeli burada? Şöyle 92-95 yılında burada savaş olduğunda Papa buraya gelmeyi çok istiyor. Buradaki insanları ziyaret etmeyi çok istiyor. Ama diyorlar ki hayır gidemezsin. Çok orada hani savaş var, işte zarar gelir, gidemezsiniz vesaire vesaire. 95 yılında Dayton Anlaşması'yla savaş sonlanmasıyla beraber Papa direktman buraya geliyor. Buradaki insanları ziyaret etmek için, işte onların acılarına ortak olmak için. Akabinde onun işte hatırına mı diyeyim artık, onun ve şeyine heykelini dikiyorlar buraya. Ona böyle sevgi vesaire bağında göstermek için. O yüzden heykel burada. Burası aktif olarak kullanılmaya devam ediyor aynı zamanda ve şurada görmüş olduğunuz şu 3 işareti var, işte baba, oğul, kutsal ruh işareti. Bunun hikayesi kahveyle beraber gelecek. Çok turistik yerde çekim yapmak da çok zor. Arkaya bakar mısınız? Şimdi Bosna güllerini size anlatacağım. Anlatamıyorum çünkü gösteremiyorum. Kalabalık grup var, etrafına toplanmışlar. Yani onlar anlatmalarını bitirecekler. Eğer başkası kapmazsa, başka bir grup gelmezse ben de geçeceğim, size anlatacağım. Öyle. Turist mevsiminde gezersen daha zor aslında. Şimdi şuradaki kurşun izleri dikkatimi çekti. Bakın burada kurşun izleri var. Bu savaştan mı etkilenme? Şöyle savaştan etkileniyor bu kilise ama karşı taraf hani bilerek kiliseye zarar vermek için yapmıyor bunu. Şöyle ki savaş döneminde Sırplar Rusya'dan katil snipercılar yani keskin nişancılar getiriyorlar. Bu bahsettiğimiz keskin nişancılar hani öyle görev için falan gelenler değil. Bilerek insan avlamak için getirilen keyfiye tamamen. Vahşi insanlar yani. Onlar da birazdan göstereceğimiz dağlık taraflara yerleştiriyorlar ve bu alanlara da puzzle sniper yani dikkat sniper yani dikkat keskin nişancı var buradan geçerken dikkatle geç denilen yazıları koyuyorlar. Ve insanlar oradan geçerlerken işte dikkat etmezlerse keskin nişancılar tarafından öldürülüyorlar. Burada görmüş olduğunuz o kurşun izleri vesaire de o keskin nişancıların attığı şeyler, kurşunlar aslında. Çünkü burada hiçbir zaman bilerek kiliselere ya da başka şeylere zarar verilmedi. Çünkü tek dertleri İslam'dı. Başka bir şey değil. Bahsettiğimiz Bosna Gülü burada. Buraya havan topu düşmüş 1992-1995 savaşında ve burayı da yadigar olarak yani anısına kırmızıya boyuyorlar. Birkaç yerde
bu izlerden var. Bunlara Bosna gülü diyorlar. Neden Bosna gülü diyorlar? Onu da hemen şöyle anlatalım. Şimdi buralara havan topu düşüyor ve burada bir sürü insan ölüyor ama bu insanlar arasında sadece yetişkinler değil. Çoluk, çocuk, bebekler vesaire de var. Bosna gülü denmesinin sebebi de burada ölen çocukların anısına aslında. Onlar diyorlar ki bizim çocuklarımız çok güzellerdi tıpkı gül gibi ama ömürleri de gül gibi kısa oldu. Burada öldürüldüler. Bu yüzden buranın adını Bosna Gülü koyuyorlar. Yani burada da Boşnak çocukları gül gibi çok güzelken gül gibi ömürleri kısa olduğu için. Türkçe müzik söylüyor. Her şey bambaşka olacak. Döndüm bak, geldim şimdi. Bugünün aklından nasıl sabırla bekledim. Seni yalvarırken görmek, seni ağlatabilmek. Geçmişi benden geri almak, bütün ümidimdi olmaz artık. Kapat. Hemen Ferhadiye Caddesi'nin olduğu yerde bir tane park var. Bu parkta buranın yerlileri satranç oynuyor. Bu şekilde. Devamlı oynuyorlarmış. Evet, şu gördüğünüz devlet binası falan değil, şarküteri arkadaşlar. Gelin içeri göstereyim size. Kapanmış. Şarküteri burası. Burada da çiçekçi var. Çok güzel. Senin geliyor şu an. Güzel. Burada sönmeyen ateş var. Bu ateş 2. Dünya Savaşı'ndan sonra Boşnak Sırp Hırvatların iç acısını temsilen yakılmış. 2 defa Türkler tarafından söndürülmeye çalışılmış ama sonuç olarak hala yanıyor. Ben İran'ı bıraksam İran beni bırakmıyor. Bakın şuraya. Bu Konya'dan gelen eski tramvaylar. Yeni tramvaylar yapılmış, sarı olanlar yeni tramvaymış ve öğrencilere burada ücretsizmiş. Komple otobüsler, ulaşım araçları ücretsiz öğrencilere. Evet, otobüs, ulaşım araçları, taksi hariç tabii. Evet. Öğrencilere ücretsizmiş. Ta ki yaza kadar. Ta ki yaza kadar. Yazın artık okul yok çünkü. Evet, yazın aynı şekilde ücretli olmaya devam ediyor. Burada selam ya Resulallah yazıyor. Tamamen Türkçe. Burada bir tane pazar yeri var. Bu pazar yeri şu an kapanmış da gün içinde buradan geçerken çok güzel meyvelerin olduğu yerdi. Ben çok güzel bir pazar dedim ama Firdevs dedi ki burası bir pazar yerinden daha fazlası. Çünkü savaş zamanında sanırım 2 tane havan topu buraya düşmüş ve birçok da insan ölmüş. Aslında bir pazar yerinden çok daha fazla anlam içeren bir yer. Önceden insanların fotoğrafları da varmış ama şu an kaldırmışlar. Şu an ne düşünüyorum biliyor musunuz? Osmanlı zamanında Osmanlı'nın benimsediği hoşgörü ve politikalardan dolayı Boşnaklar Müslüman oluyor ve daha sonrasında Müslüman oldukları için de başlarına gelmeyen kalmıyor. Hayat çok acı. Şimdi yıl 1800'leri gösterdiğinde Avusturya Macaristan Saraybosna'yı işgal etmiş. İşgal ettiğinde kendi posta binalarını, kendi mimarilerini, kendi evlerini vesaire yapıyorlar. Her şey yaptıktan sonra sıra geliyor belediye binasını inşa etmeye. Belediye binasını öyle bir inşa etmeleri gerekiyor ki hem merkezi olsun, hem her yere yakın olsun, hem de tam bir konumda olsun. Şehrin konumunda olsun, merkezi konumunda. Arkamda görmüş olduğunuz bu konuma inşa ediyorlar. Ama peki inşası bu kadar kolay mı? Aslında değil. Şimdi arkada görmüş olduğunuz bir ev var. İnat Kuça. Peki neden İnat Kuça? Kuça Boşnakça'da ev demektir. İnat Kuça da inat evi olarak geçer. Peki neden bu evin ismi bu şekilde? Şöyle ki Avusturya'nın Macarlar burayı inşa etmek istediklerinde aslında o ev
arkamda görmüş olduğunuz o merkezi konumda duruyor. İnat amcamızın ismi pek bilinmemekle beraber bazı rivayetlerde söyleniyor ama biz ismini vermeyelim. Kendisi bilinmesin. Kendisini ve arkada görmüş olduğunuz orada konumlanmakta. Macarlar ve Avusturyalılar gelip gidip amcadan bu evi istiyorlar. Diyorlar ki biz buraya belediye binasını dikeceğiz. Hani biz sana para verelim, ev verelim, arsa verelim. Yeter ki bu evi sen bize ver ve biz buraya kendi binamızı dikelim. Amca hayır diyor. Her defasında inatla reddediyor. Aradan biraz zaman geçiyor ve bunları çağırıyor. Gelin bakalım diyor. Gidiyorlar. Tamam diyor, ben size evimi vereceğim ama bir şartla. Bu evi olduğu gibi tuğlası tuğlasına, yapısı yapısına bu nehrin, şu an görmüş olduğunuz Milyaçka Nehri'nin karşı tarafına taşıyacaksınız. Tam olarak istediği gibi yapıyorlar. Evin tüm tuğlasını bir yapboz gibi 1, 2, 3, 4 şeklinde numaralandırıp şehrin bu tarafından tam olarak görmüş olduğunuz arkadaki kısma taşıyorlar. Ve evin ismi İnat Kuçu olarak kalıyor. İnat amcanın evi. Daha sonra adam evinin kapısına bir yazı yazdırıyor. Diyor ki aslında ben sizin tarafınızdandım. Aslında ben sizdendim, yani sizin tarafınızı tutuyordum ama inadımdan vermedim. Balkanlar inadı dediğimizde bu olsa gerek. Kısaca bir de arkadaki kütüphanenin biraz tarihinden bahsedelim. Şöyle 1800'lerde artık ev tamamen alınmış edilmiş olduktan sonra binanın yapısına başlanıyor. 1892 yılında, 1996 yılında da hizmete açılıyor. Alexander denilen bir mimar tarafından tasarlanıyor. Dışı tamamen Mısır, Kahire'den, yani İslami mimariden özenmiş. Zaten görürsünüz sütunlar, dışında çeşme olması, yapı tarzı. İçerisi tamamen kilise, gotik tarzında bir eserdir. Burası ilk devlet binası olarak yapıldıktan sonra 1946'da ulusal bir kütüphaneye dönüşüyor ve 5 milyona yakın eser bulunuyordu içerisinde. Ta ki savaşa kadar. Savaşta burası yapımı 4 yıl süren bu binanın savaşta 3 gün boyunca yandıktan sonra tekrardan restorasyonu tam 18 yıl sürüyor. 18 yılından tekrardan açılan arkamda görmüş olduğunuz Vieşnitsa Kütüphanesi şu an müze olarak işte böyle devlet işleri vesaire olduğunda, programlar olduğunda kullanılmakta. Ama içerisinde herhangi bir kütüphane olsun, şey olsun bulunmamakta. Tüm eserler yaklaşık 2 milyona yakını bu arada savaşta yandı, kül oldu. Geri kalan eserleri de şu an günümüzde bulunan Gazi Hüseyin Bey Kütüphanesi'ne taşındı. Arkamdaki yapı da bu şekilde. Buradaki nehrin adı da Milyeçka. Köprü 16. yüzyılda yapılmış. Nehrin suyu azalmış. Bir dakika dur. Çok az su var. Evet, şimdi Hünkar Camii'ne geldik. Cami açık, avlusu da ışıklandırılmış. Biraz da burayı anlatalım size. Yapı da bu şekilde. Şu an Hünkar Camisi'ndeyiz. Arkamızda görmüş olduğunuz cami bahçesiyle insana gerçekten huzur veren bir yer. Sen de Sesi çok güzel. Buradan kalkmak istemiyorum. gelenleri buraya bekliyoruz inşallah. Şöyle ki Hünkar Camii 1457 yılında İshak Bey tarafından yaptırılan bir cami ve Osmanlı'nın aslında fetihten sonraki yaptırılan ilk camisi olarak da geçer ama arada böyle bir çelişki bir görebilirsiniz. Şöyle ki resmi olarak 1463 yılında fethedilse de Bosna aslında küçük küçük fetih adımları 1463'te önce başlamıştı zaten. 1463'te resmi olarak fethedildi. Bu camide Fatih Sultan Mehmet'e böyle bir hünkâr olarak sen ona ithafen yaptırılan bir cami. Kendisi bir de bu camiyi burayı fethettiğinde çok beğeniyor. Aynı zamanda ona da hediye ediliyor bu cami. Bu caminin diğer özelliklerinden bir tanesi de içerisinde bir rivayete göre Kabe'den, bir rivayete göre de Hacer-i Esved'den bir taş bulunduğu söyleniyor ama Kabe'den olma olasılığı çok çok daha yüksek. O dönemlerde böyle Kabe'de bir restorasyon söz konusu ve Osmanlı askerlerini buradan oraya gönderip Kabe'den bir taş aldırıp bu caminin minberinin ortasına koyduruyorlar. O taş burada duruyor ama dediğim gibi rivayetleri değişiyor. Aynı zamanda bu cami Bosna Hersek'in riyaset, yani bizim Türk olarak isimlendirdiğimiz Diyaneti bu caminin içerisinde görev alırken şu an Ali İzzet Begoviç'in mezarlığının orada faaliyetlerini sürdürüyorlar. Herkes, yani yolunuz düşerse muhakkak bu camiye uğramadan geçmeyin derim. Sen otur, ben bir o taşa bakıp geliyorum. Tamam. Göstereyim size. Şu kısım olması lazım. Şurada bir kara taş var. Burada ses yankılanıyor. Ben mikrofonla söylüyorsam da mikrofonla söylemiyor.
Ses çok fazla yankılanıyor. Hafız Muliç amcamızın kabri burası. Kendisi 2000'lerde burada arkeolojik kazıyla beraber bu caminin temellerini ve bu caminin aynı zamanda bulunan medrese, etrafına yapılan medrese vesaire onun temellerini buluyor. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin yardımıyla beraber 2011 yılında bu cami tekrardan açılıyor ve şu anki günümüzdeki halini alıyor. Aynı zamanda hala Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin yardımları buraya devam ediyor. Yani buranın işte tamiratında vesaire şeylerinde Bursa Büyük Belediyesi'nin büyük bir katkısı var. Peki biraz Hafız Muliç'ten bahsedelim. Hafız Muliç kimdir? Hafız Muliç, Bosna Hersek'in büyük alimlerinden olan, yaklaşık 7 dil bilen ve birçok ilme sahip olan buranın meşhur alimlerinden bir tanesidir. Aslında alimler demişken bir parantez açmak istiyorum buraya. Fatih Sultan Mehmet'in rüyasıyla alakalı. Şöyle ki bir rivayet vardır. Fatih Sultan Mehmet Bosna Hersek'e fethiye geldiğinde konakladığı yerde, yani fetihten önce konakladığı yerde bir rüya görür. Bu rüyasında şöyle: Peygamber Efendimiz'i, Hazreti Ali'yi, Hazreti Osman'ı, Hazreti Ebubekir'i görür. Akabinde telaşlanır. Çünkü Hazreti Ömer'i görmemiştir ve neden hani hem sahabeleri hem de Peygamber Efendimiz'i görmüştür. Hem de böyle bir önemli fetihte. O zamanki hocalarından bir tanesinin yanına çağırır ve rüyasını anlatır. Hocası rüyasını şöyle yorumlar. Der ki, Peygamber Efendimiz'i görmen bu topraklara İslamiyet'in geleceğini, Hazreti Osman'ı görmen bu topraklardaki insanların ilimle meşgul olacağını, Hazreti Ebubekir'i görmen bu topraklardaki insanların sadık insanlar olacağını, Hazreti Ali'yi görmen ise bu topraklardaki insanların cengaver insanlar olacağına delalettir. Peki der, neden Hazreti Ömer'i görmedim? Şeyhin de, hocası da şöyle yorumlar. Hazreti Ömer'i görmedin çünkü siz bu topraklardan çekildikten sonra bu topraklara bir daha adalet gelmeyecektir der. Ve tıpkı aslında rüyanın yorumu gibidir. Bu topraklara İslamiyet gelir. Bu topraklardaki insanlar ilimle çok uğraşırlar. Bu topraklardaki insanlar çok cengaverdirler. Osmanlı'ya çok sadıktırlar. Ama ne zaman ki Osmanlı buradan gider, adaletle onunla beraber gider. Ve o zamandan beri hala da günümüzde de adalet kavramı Saraybosna'da ve Bosna'nın diğer şehirlerinde bulunmamaktadır. Izvini? Camiye, čajevi. Da čaj, hvala puno. Hvala puno amca. Dobro, hvala. Thank you so much. Hvala puno. Amcalar bir geliyor bir bakıyor, neden? Ne yapıyorlar bunlar? Bunlar amcaların mekanı. Bizim mekanımızda ne işiniz var der ki. Şöyle tadına bakalım. Üzüm suyu, yani hoşaf aslında ama içinde tarçın, zencefil, başka şeyler de var sanki. Yakşı. Parantezi kapatıp yani alimlerden bahsetmişken bundan bahsetmek de iyi oldu. Çünkü gerçekten aslında Fatih Sultan Mehmet'in rüyası gibi burada birçok alim yetişti ve hala yetişmeye devam ediyor. Hala Bosna Hersek çok fazla hafız vermeye devam ediyor. Hafız Muliç de bu kıymetli alimlerden bir tanesiydi o zamanlar. Peki Hafız Muliç diyoruz ama Hafız Muliç'in Bosna için en büyük katkısı neydi? Şöyle ki, o dönemlerde Hafız Muliç arkadaşıyla beraber sabah namazı için Ali Paşa Camisi'ne giderler. Gittikten sonra sabah namazını kılmakla, yani kılmalarıyla beraber akabinde çıkarlar ve belirledikleri bir Saraybosna rotası vardır kendileri. Yani Saraybosna'yı çevreleyen bir rota vardır. İkisi cüzleri bölüşmek üzere 15 cüz Ali Paşa Camisi'ne giderler arkadaşıyla beraber ve sabah namazını kılmalarıyla beraber kıldıktan sonra akabinde belirledikleri bir Saraybosna rotası vardır. Bunun için yola koyulurlar. Cüzleri bölüşürler 15 cüz şeklinde ve başlarlar. Yatsı namazına kadar tüm Kur'an-ı Kerim'i hatmettikten sonra yatsı için yine aynı şekilde Ali Paşa Camisi'ne gelirler ve yatsı kıldıktan sonra da ayrılırlar. Şu an günümüzde de aslında Kur'an'la korunan şehir Saraybosna olarak geçer. Bunun söylenmesinin sebebi ise Hafız Muliç'in arkadaşıyla beraber Saraybosna'yı Kur'an'la zırhlamasıdır. Ve savaş zamanında bunu bizzat Boşnak askerler de görmüşlerdir. Bu okuyarak geçtikleri o çizgileri Çetnik Sırplar, yani Çetnik askerler, bu savaş zamanında çok zulüm edenler o çizgileri geçememişlerdir. Ve şu anda da hala Saraybosna'nın Kur'an'la korunduğuna inanılır. Ve aslında ben de inanıyorum. Çünkü Saraybosna ne olursa olsun gerçekten tüm zorluklara rağmen hala ayakta olan bir şehirdir. Bu aynı zırhlamayı Ali İzzet Begoviç için yaptığı da söylenir. Ve hala öğrencileri bu geleneği devam ettirmektedir.
Bu arada turlar buraya hiçbir şekilde getirmiyorlar. Normal VIP turlarda, diğer turlarda getirmiyorlar. Ama ben görülmesi gerektiği ve Hafız Muğul için bilinmesi gerektiği tarafındayım. O yüzden gelen tüm misafirlerimi muhakkak bu camiye de getiririm ve Hafız Muğul için de bir Fatiha okuttururum. Evet, Firdevs buraya mutlaka getiriyormuş. Normalde turlarda olmuyormuş. Bilginiz olsun. Şu an Birinci Dünya Savaşı'nın başladığı nokta Latin Köprüsü'nün oradayız. Köprü de şu karşımızda bulunuyor hemen. Şöyle ki Birinci Dünya Savaşı nasıl başladı? Biraz kısaca bundan bahsedelim. Birinci Dünya Savaşı Prens Ferdinand'ın Macar kralı yani Macar veliahtı Prens Ferdinand'ın öldürülmesiyle başlıyor. Macar kralının o dönemlerde kendi oğlu olmadığı için Ferdinand'ı yani yeğenini başa geçiriyor. Yeğenini veliaht ediyor ve bu sebeple Prens Ferdinand da çok önemli bir isim haline geliyor. O dönemlerde çok sık sık bu tarafları ziyaret ediyorlar. Çünkü o dönemlerin içerisinde sonuç olarak burası hala onların işgali altında. Prens Ferdinand yine bir gün Osbosna'yı ziyarete gelecek. O dönemlerde de Sırplar yani Macarlara karşı bir kin içerisindeler, bir kin güdüyorlar. Ve böyle dergilerde, işte gazetelerde Prens Ferdinand'ın buraya geleceğini öğrendiklerinde bir suikast planlıyorlar. Bu plan ilk başta çok işe yaramıyor. Şöyle ki Prens Ferdinand geliyor, işte bu daha önce bahsettiğimiz Vişnitsa Kütüphanesi'ni ziyaret ediyor vesaire şey yapıyor. Yine bir gün çarşı tarafına geliyor. Ilıca bahsettiğim yani Ilıca bölgesinde yaşıyor normalde. Orada bir Avusturya diye otel var, orada kalıyor. Hatta öldürülmeden bir gün önce işte parti yaptığı vesaire de söyleniyor. Oradan yani Ilıca bölgesinden çarşı tarafına doğru gelirken bir bomba atıldığı ve bu bombadan işte yanındaki çalışanların yaralandığı ama kendisine herhangi bir şey olmadığı rivayet edilir. Normalde hemen gitmesi, ayrılması gerekirken kendisi çalışanların yanına gidip onların tedavisiyle uğraşmak ve onları görmek istiyor. Diyorlar ki hani gitmeyin, yapmayın, etmeyin, işte hani suikast oldu, hani sizi öldürecekler. Dinlemiyor, onların yanına gidiyor, sonra tekrar çarşı tarafına gelmek istiyor. Buraya doğru geldiğinde normalde burada araba olur ama şu an araba yok. Bir anda şoförünün bu tarafa arabayı kırdığı söyleniyor. Hani bu planlı mı oldu, plansız mı oldu? Bunun tabii ki net bir kaynağı yok. O sırada ilk suikast başarısız oldu. Ama ikinci bir suikast planı yok aslında ortada. Şurada yerde görmüş olduğunuz ayak izleri var. Onu göstereyim. Bu yerde görmüş olduğunuz ayak izleri 18 yaşından küçük bir Sırp gence ait. Sırp genç o sırada Prens Ferdinand'ı gördüğü anda içindeki o kinle, o hırsla çıkartıp silahını bir el ateş Prens Ferdinand'a, bir el ateşte karısına sıkıyor. Bir rivayete göre o an orada öldükleri, diğer bir rivayete göre ise orada ölmeyip burada bir vali konağı var. Az önceki gittiğimiz caminin arkasında oraya taşınıp orada tedavi altına alındıkları ama hayatta olmadı. Yani öldükleri rivayet edilir. Ve o dönem içerisinde yani vurulduğu şey içerisinde, sıra içerisinde karısı da hamiledir aslında. Öldürülmesiyle beraber Macarlar Sırpları suçlarlar ve onlara tamamen işte evlerini basarlar. Onlara karşı ufak ufak saldırılar başlatırlar. Soruşturmaların sonucunda, araştırmalar ve soruşturmaların sonucunda Sırpların tarafından bu suikastin yapıldığı öğrenilir ve Birinci Dünya Savaşı'nın ateşi başlamış olur. O genç 18 yaşında olmadığı için idam edilmez. 18 yaşında olsa suikast girişiminden dolayı idam edilecektir. İdam edilmez, yargılanır. Aynı zamanda İkinci Dünya Savaşı'nın aslında ateşini de yine Birinci Dünya Savaşı'nın ateşi harlar. Neden? Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda Macarlar istedikleri sonucu alamamışlardır. Sırplara karşı o içlerinde biriktirdikleri o kini ve intikam duygusunu tam olarak yatıştıramamışlardır. İkinci Dünya Savaşı'nı aslında bu yüzden başlatırlar. Peki olay kim olur? Binlerce masum insana. Evet, bu videoda size Firdevs'le birlikte Bosna Hersek'i tanıtmaya çalıştık. Tabii gezim burada bitmeyecek. Ben gezmeye devam edeceğim. Yine Bosna Hersek'i her yönüyle size tanıtmaya çalışacağım. Bu videoda giriş oldu. Size az çok buraları tanıtmaya çalıştık. Ne yenir, nerede yenir onları göstermeye çalıştık. Fiyatlar konusuna gelecek olursak bence Bosna Hersek uygun. Yani fiyatları verdim size, siz kendinize karşılaştırırsınız. Şöyle düşünün, çok turistik bir bölgede, turistik bir ülke. Fiyatlar gerçekten çok idealdi bana göre. Bu arada internet işini ne yaptım diye sorarsanız ben eSIM aldım. Çünkü artık sim kart almakla uğraşmak istemiyorum. Çok rahat oluyor. eSIM al. Oh, rahat. Fiyat da bence çok da pahalı değil. Bir haftalık 450 civarında 3 GB internet aldım. İşimi görüyor mu? Görüyor. Çünkü burada böyle internet için sim kart al, şunu yap, bunu yap. Artık onunla uğraşmaya gerek kalmıyor. Böyle daha rahat bence. Evet. İnşallah bu
bu videomu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Buraya gelirseniz, yani gelmek isteyenleri muhakkak bekliyorum. Gelirseniz görüşmek üzere.